Yie ganh ninh bieqc hnangv. Diqv dorn ฤๅษี ga'naaiv fai. Zingh njaaux yienh, njaaux sou biuv, sai mbenc dieh fiev hungh fiev sou naaiv. Norm naaiv dang nzaangc ngaaic aqv. Dimv ga'ndiev nor, sen se gorngv laaic aqv. Nor yie se wuonh daaih se gorngv laaic. Mbuo gorngv dauh orv fuqv sen oc. Se gorngv longc norm laaic dimv ga'ndiev laaic. Gorngv daic deix haic. Yie deix hnyangx daaih naaiv deix wuonh yie deix longx yie deix longc naaiv. Dorc mbenv mbuo nyei nzaangc mbenv mbuo nyei himv dimv gox mangc mv nangc hingh. Naaiv se dang nzaangc naaic. Dang nzaangc naaic, dang nzaangc. Yie dimv dimv mv zeiz tangh loh. Yie se mbuo dorngh nzaangc naaiv. Mv zeiz dorngh oc, naaiv dang, dongh naaiv dang tangh naaiv maah. Ngaanc dang, mangc maiv nangc, zingh maiv nangc hingh ninh aqv. Caux youz. Gorngv hnyangx wuov yie bieqc wuov, yie bueix wuov mbuo se faix. Wuov gaax nyorngv wuov dauh, za'gengh gaengh longc auv naaiv. Ninh longc jiex Wih Suenh. Mv haih youc maiv youc baeqv baeqv, youc ong aqv. Mv baac youc ong oc, meih ong la'maiv yie heuc duqv gorx oc. Mv haih, mangc doic mv saau laangz aqv, mv hiuv yie benx muoz-doic. Yie mangc gaax naaic, Zanc Fuqv, Zanc Luoqc, Zanc Luoqc nyei, Zanc Luoqc nyei dorn. Fun, Fun Faqv. Ih, Zanc Luoqc nyei Fun Faqv aqv. Fun Faqv. Maaih dauh m'nzuonx nyei nyuoz naaiv, meih nyei m'nzuonx muoc, m'nzuonx gux. Longc njang hnoi daaih haic. Nzuqc ndorngv ganh mv bieqc. Nzuonx daav kuv jaux mv daav luc bung daav jaux dauh dauh hengh jaux waac dorh hengh nyinh morngh naanc nyinh zanh jiem jiomv joux zei bung ziouc lorh diev louh. Naaiv singx mborqv yienx mborqv nyaiv. Singx lauh. Gaatv, gorngv deix nor mbuo naaiv mienh, gaatv zuqc gaatv. Naaiv mingh. Yie haaix dauh orv, jangx wuov dauh haaix nyungc orv, daaih orv. Naaiv mv zeiz ninh heuc dauh se meih mbietv yaac jauv nyei, fai mv zeiz heuc ninh mbietv jauv. Gorngv mingh fiev hnoi taux wuov. Gorngv ninh oix jiex haaix jaax gorngv, gorngv naaiv dangh doic zaangc zuqc gorngv ninh joux waac nyungc maah mbuo heuc deix juangc ton fai naaiv zuqc mbienc nyei mienh fai. Ih muonz maaih nyungc waac gorngv joux joux mbuo doic. Youz lorqc, mbuo biauv nyuoz se gorx mbuo. Jiex gong liemh naaiv. Sic lengh buv duqv daav yietc dorngh naaic deix buo diuh hlo mienv yietc baeqv nyic diemc maah. Ninh sic buv duqv daav baeqv dangh taux, zorqv diuh hlo youc diuh sic diuv i diuh luoqc ziepc, zorqv ndeic gu buo nyic luoqc ziepc i diuh luoqc ziepc, jangx tien li tien si i diuh luoqc ziepc. Ninh mv ninh taux zaangc yiemc lingh waangh 10 diuh 36 mv maac. 36 sueix mv guv diuh mv maac, jaux daaih mv daaih mv luoqc diuh ninh mbuo laaic mingh. Daaih haaix mingh aqv? Deix gengh jiex deix. Mv zuqc jaux maah, mborqv maah. Mv zuqc jaux gaax. Mv zuqc jaux, camv jaux. Jaux. Norm. Yie gunv maaih faaux coux gorngv nor mbuo. Hàng nán, hàng nán. Mv buatc nor lorz ziqc nyei. Yaac se laengz ziex lorqc juov guh haa nyeic daaix daic yienh guh zorqv nyic daaix nyanc zorqv dorngx nyeic zinh nyanc zueiz haaix yietc zinh gengh hiv yaac se ganh diqv ziex loix. Yiem hiv mengh nyaah borngz hiv se wanv. Dingh guaax yaac se gorngv nyanc jienv ndorm, guaax zoix dongh naamh daaih baav zinh biv liuz yaac, zinh guaax guaax zoix liuz, Yie zoux daaih ong ov, daaih gorx yangh jauv ov. Maaih loz yie mienh jienv ndongc nzaa, nzaa zinh guaax dang naaiv. Guaax dang. Mát mẻ nhà hí con là tầm mạng à. Ninh se duqv benx nor, ninh ganh duqv aqv. Mv jieqv zorqv jieqv bun gauh sieqv. Lorngx naaic, lorngx naaic.